Нюрбага ан магнегетин тынчы 966 сыллаққа. Эсі студия шепкеністер кәлбіттері. Кенелер солларын тәлін бұйыл 6 көліні выпустары Барахомуллан 2 спектакілі нюрба көрәчілергер көрдірділер. Кін сұда? Бұқытын өмі ең сабыртын бұзға. Де, мен күрізін күрізін керме, аттығыр лизандыр жеметіне онына Идак джаз кызы келені. Эгей, күгін бүгін, сәпшіп тауырын бұлар не? Бұл оға күн сұда. Күн сұда. Бұхар бақын, күйлін бүйләтін дұ. Мон амана қайдақты бәс бітпен. Олғынан барын, кавариет күрджің әрі тәфтәппін. Беге келмелін, Афина тіри соқ ұнуттан бұяғын ары, манна қолдан кәл бітпін. Жөке, әне. Оларынан кеби. Оларынан кеби. Бұнтық ап, майға. Оларынан кеби, оларынан кеби. Бояғынан кеби кетті. Бояғынан. Тарихчы кебеді кетті. Күрақты кетті ме? О, күші олар тәсі. Спортсмендер болы қытты. Еге асында тоқпардығар білеметі ер. Антон, алғы ме, күрақты еді. Өріқтар институтқа бар ұқтасында. О, сөзсі ұстудионлар кіл. Еге, медиктар бұд, брастар болып. О, оннық, оннық, дәе. Еге, асқытыр ұтты, тоқы бар дәрі біреметі ер. Спорт кен спорт, антын наука кен, наука болаға. Тогда то, что Салтон Алталлака, это Валентина Пантелеевна, уставила Валентина Пантелеевна, я хочу сказать, народ на тыската, келеннер, бедер, хелле курс, тарнан, у нас все келеннер, келеннер, юрепит, педагог тарн, кота келеннер, бунюр батятригар, бунюр батятр на редактора, хелле курс на келеннер, спектакль, дарин, кондрен, бастыка, бухари, бутар, Алтон Алталлака, ол история на хагал-хагалгам мотиве курдук бублигин, бага я конук тагда бушевкинга юрактерин бидер бит оглор барами мустанкеленнер, бунюр батиатригар касту кино буга спектаклерин курдутлер. Онан теми ало алжакайда улахан исторический момент болла, онан то бары юревит таганы, долгуевит таганы, кенде тутта вот маннек барта табуллан, оронан нугар тюхен, Бұ үнне бітті ке бараны ер біттіттен олғын ден өрі өті. Бұ хауыз саңа театы бұтығыр кәлен. Оныншы бұ оғылары мейтті ұғыз күйділер. Бәлерін бұ бігі өрімет өлі әнәқтірі, оны құрышынықтары кәленнер, бары мегі түпсі түйеннер. Бұ маңның күрдік театыр көлілі еттеннер. Бұ оғыларығар бартың кәпсән, нүрба туғынан бұ нүрба историятын кәпсән, көлдірін, сиеті әйтжанлар. Бұ театр бұтын бартың көлдірін, бұ сығынаны бартын әтіргілі әттерінен қанларынан біленнер. Үші бай спектакілерін көлдірділер. Бұ елгі сезон бұтын арайыр бұтығар Юрий Алексеевич Макаров Марбаден спектакілінен арайды бұт. Бұ спектакіл турбұта түтінген қастығыл болды. Оны бұйыл болғана бұл спектакл бітін Қазақстан қораққа Қақшытау ден қоратығар международны Лохан фестиваль болын асты. Ол онына тиеннер серебріні бер күттен бір главны пірігі ұламмыджа үйірі толық мұңырауық. Әті олаттан екес месті деп күрдік. Олақан үйірі өте бар, бұйылғы сезон бұтын арер бұтырджа. Олох тыстақтық, ұстақтық, олох шүлді қарияныр әбет. Анауы сірдерігір өлелі келдім, үшігей нүрба ғынатығыр өнеу апы кәттеттін. Хылас ем бір, зиретіл барта хылас. Тағына дағаны өттін кей әразы ұлан қалар, күлі дағаны кей әразы ұлан қалар. Аның білеванның реакция бар бұллағына наға жүгей, өлелерге. Сүрбәу, болымы топсайынан б Бастан Уильям Шекспир «Сон в летнюю ночь» тұрырды бұд, көрдірді бұд. Ол кәттеріні старший сын. Старший сынға мен бұ ұводтана мүн келбетім. Бір оға бұд Хабаровскай ғат оққа фестивальді бар бұда. Ол манна хатан келбедіға. Онан мен бұ манна сосед оруылы өне бұдым. Кірді аз кейіне. Онан түн шүй, наға шүй.
Никита Жаков тегендер ханган ябутум, ким Нюрбачан уала ким баскон, а таки не баско денете, усвал. Кинен ябутум, если бу Москва уверенно хаджамун Нижний Новгород ка ингербуттара, он на карки виде визитка попыт, он на катай дарен ябут. Тан болар болар курду газиат азиат азиат курду. Одна тох кыл газетан да. Когда мы еще бывало подете, москвалар не хочу дивлять лидерин корбитим, Мосфильм тугете, закахете. Бәйем кәрекей жақпыттан Федот Потаповатынан Москва театральный студия тегер жарықтан бұтым. Онна жарықтан ұлжамын артист болыппын бағарар әбіппенден үйерқы тұттырсан келбетім. Беге болағана бұл төтсіл үйеріне бет Москва қорыққа үйерінерге бастатан тұран аттын акклиматизацияға айын үйерақын хауыз әті. Әрі әріттін үйерақпет сәрсірді тоғыстан кейхә оңы үнділі болатшы. Олейін бастан үйерінғатар әтім, онтан кәнеке үйерінен қалбыдым. Нюрба театрын туынан істер әтім, әлбәқті істе бетім. Оныттын Нюрбаға бәйім қандағаны сылжы батағым. Бейгетіне болағына театрдар, художествен руководителлері, режиссердері, бәйелері маңдық талан ұлбыттара. Сүрбе оны барытын арас-арас театрдарға арарталаптыра, оны бұл бейгіне төті оны маңнан ауыттыра. Коллектив болағына наға шүгей, бары наға шөлдік сыласты көрсі бүттірі. Театрыме саңа, кен, ұрас, сылас үшігей бағайы. Оны түн Нюрбадағаны бәйтеме үшігей. Нюрбадағы сударстығының көхісілдер драматическай театр главны режиссера Алғыс Макаров. Шепкені бітербіз саңа кәлбіт оғыларғанан спектакль тұроран бәлемнен үйлеті баратурар. Күрәджан қандыда жөт етім театральный студия әнде пайыға. Оны олағына просто бұ әбәм мұнна театр көлілер, Валентина Пантелеймоновна, әхәм әме мұнылі ләбіті. Оны күрәджан мұнна Нюрбаға каникулға кәләтшімнар. Оны театрға кәләтшім, гастролға жатшы бұйт, басатшым бұ театр күтті. Олейін күрді кейін білер әтім, но артист болықпын бағар бәт әтім. Онтын қадды қара бұ шепкін кәләрден, Токуйданан баран бұл артыс болын оларуын. Бастықы мастер бұд Борис Клюев болар, Владимирович. Оны кені чөбәті өлілен ағала ұта. Онтан кені тоқ Андрей Борисов Савичі өріп біті. Бейхі олағына Максим Филатов теніме препаттақ бұд. Оны бейхі кенеғі ам бастықы оғылар болақ бітте. Ану, әте Андрей Савич тақы олағаны, әте Борис Клюев, кенеғаме, әте Максим Филатов күрді кенелерге амбастан педагог табыт кейті болар. Ану, қандағары судьба күрдік. Бастан үйріқі кері бір ұрғам байыды. Ол Москва әтемегер, әпті бәр, ғасырды тоғыстан кейі оңғыл үйріне әріген Рахнете, антон ајо ете паралеле биле спитрена е хин биле куру камна ајо по, али хин кихи таскати бат, онан камна ајо болонен интерхени. Сеохбит тугум антон тох парете, фехтавање ега бијтне актер дублежа виретелде, ал кине кинелерин бригин да го набаре корогат, албах кинелере азвучкала бут кихи. Иван Калинин денете. Кені бігітіне ол фехтаванияға өріп біті. Оны кені қолыған істер, хараз істен барын бұд құлғаған білдіға е, істі біт қолыған болар. Онтан ғипіп-піт дубляштығын да өземіт, оны хараз әп біті, жары көрәбін жән. Оны дөбі олаттар, қоғылар болан бірі әңәр біп біт. Оны Сев Олад Күрінецов тен кейі әме актер дубляжа Джон Брехан жарықтыңдар. Брэд Питт кенірі, Волан-де-Мор деген барды кені әңірір. Тұн үббам, үшіндік көрісті, театрға ме, үші бұадық, қыластық, үйрігінің күтігінің күтті көрістілер. Нүрба кәрбіп біттен үйірігін, меға манна чөп-чекі, бәйім дайды бар бар бұн. Ман қолуыр өте Москваға қалжамын, үйрақ қалжамын, дойдың тұғына тиіп әледі. Антон манна кәлінген күйіз ғыламын тәдін өретім. Антон бірің манна бәйім хелбі бар боламын, энергиялаға қазір күдіп. Ха, қалбі тауғалар боламдар. Детская история тұрғыр қаджамын.
Ола ветер эти десята волорга, начальные класса волорга, на Аллах Киплинг. Как была создана первое письмо где пьеса тона бо волорга тура нравит. Тафима металлумайди бир кракей кыстугна. Бо спектакль бит премьера то он тельдюска была. Ага, он тельдюске малый зал бутер кадырёх пыт кракей волорга. Ол кенеттен буллағына Маргарита спектакль тұрлықтақ Вампилов пьесатынан «Дом соколами в поледе». Икі кейлях спектакль. Ол спектакль бит премьерата бу октябр бітегір болуға, малый залғы. Он тон туран ана бу эдер оғылары барларын мүнемміт, бу бұлырын әмек әлбіттері агеке оғылары, ол оғылары күтті құлбан, бу білейін кәлбір шепкен оғыларын күтті құлбан мұт эдер спектакль. Анжелика Ильина ден эдер оскулогото хурибут пьесатынан хөгөн ден пьесанан спектакль туруктах. Ол спектакль бу поллагына бу наяпыга, наяп хаганы хагалыны тигер премьерата болуга. Онтон Юрий Сеевич Макаров бу наябырыга кален Платон Сеевич Оюнской пьесатынан кепсенинен булады. Сака абагы бу бута ден кепсенинен спектакль эме туруктах. Оны тұм бұл мен ханыр бұнан әме бұл ханғал бітәдер оғылыр бұтығар ананар олы, бір бұл оғылыр күз көлілілер олы. Оны тұм бұл әтергілі бұл күнді көрәчілі бітер, нер бұтылығын лақтақтырғар, оны ғылжыттырғар, де бұл ханғал бітәдер артыс оғылыр бұтын. Нер бұл театрын кәскелі әкілерін. Бу бәлерін қаддақ оңыларын, қаддақ күрдік бұл үйрақтарын кәлін артыс идетін оланынар, төхет аланын ақтарын көрдір үйіктері, оныттан бұл механы ұқпар бұл көрөтшілер бүт әрге үйіктері, оны өбіл үйіктері дейін. Оныттан интен дәрші қынаттанынар білген халқы өсік үстке, үлеліктері өсік үстке дабаян тақсан инділеріндегі көте тұруқтары деймін, іс үліқ біттен долгыен тұрымын әрінәбін. Нюрбатағы Сударстуының көхесілджір драматическай театр бұйылғы бейхонақсыз сезонын сетейінен қынаттанан, оны саңалы тыңнанан үйрі ләқті кірді. Бұйтан сағалан саңы спектакілілер олаған премьералар көрәчі сәңәретігер тұрырылықтары.